Сотня лепшых хлопцаў і дзяўчат тысячагадовага Брэста. У адыходзячым годзе яны дасягнулі вялікіх поспехаў, кожны ў сваёй галіне. За іх плячыма шматлікія конкурсы, алімпіяды і, канешне, узнагароды. Адзін з такіх выдатнікаў – гімназіст Дзяніс Рабчук. Дзесяцікласнік можа пахваліцца дыпломамі з міжнародных алімпіяд. Такіх у Дзяніса два, і абодва па геаграфіі. Сёння хлопец дзеліцца сакрэтам поспеху. Во-первых, очень много работать, потому что без этого никак нет никакой волшебной пилюли, которая даст тебе возможность просто без всяких усилий пройти куда-то. Наверное, найти свою мотивацию, потому что без нее работать очень сложно. То есть понять, зачем ты это делаешь, и уже потом делать. Ну и, наверное, упорство и просто идти и видеть свою цель. Хтосьці дасягнуў вышынь у навуцы, а хтосьці ў творчасці або спорце. Запрошаная моладзь была адзначана ў розных намінацыях. Адна з узнагароджаных у номинации «Спорт» – вучаніца першай школы Марта Подшибякина. В этом году, насколько мне известно, первая школа заняла первое место в общем зачете по физической культуре. То есть было большое количество соревнований, баскетбол, футбол, волейбол, и во всем я принимала участие, приносила какой-то вклад, то есть помогала своему коллективу. В этом году я, во-первых, первый раз оказался здесь, на подобном мероприятии. Это очень приятно, волнительно. Во-вторых, конечно, достижения в сфере обществоведения. Я выиграл олимпиаду районную. Это тоже очень приятно. Это долгий, кропотливый труд. Я очень этому рад. И я жду предстоящий год, потому что есть стимул работать, мотивация, и хочется добиться еще больших высот. За высокие дасягненні юным брастаўчанам Александр Гачук уручыў падарачныя сертыфікаты на набыццё бытавой тэхнікі. Не засталіся без увагі і педагогі. Упершыню лепшых настаўнікаў кіраўнік горада ўзнагародзіў нагрудным знаком. Сегодня в этом зале, я не сомневаюсь, уже априори успешные люди в будущем. И наша задача власти, чтобы эти молодые ребята свои планы на будущее обязательно строили в рамках реализации его в городе Бресте, своих амбиций, своих талантов, своих планов. Поэтому задача власти – бережно культивировать их стремление быть первыми, задача власти – поддерживать их финансово, как это сегодня, морально. Такі навагодні прыём лепшых прадстаўнікоў моладзі кіраўніцтвам горада стаў ужо традыцыяй, бо падтрымка творчых пачынанняў падрастаючага пакалення – важная задача, якая сёння стаіць перад краінай. Анастасія Цыкун, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».